Салам алейкум, играми стхаярни вахар. Исятда чна Лезги газетдин сайтда онлайн подписка гьикӀ ийидатӀа гьам къалурда и видеода. Яндекс ачухна кхьизва инал Лезги газет. Дисна акъатна гьахьзава куьн Лезги газетдин сайтдиз. Лезги газет сайт сахал вини кьиляй эрчӀи патай хьиз регистрация лугьудай чкал, пункт ава, или са гьадал. Ина акъатзава чаз имя пользователя. Имя пользователя чна кхьена кӀанзава английский, инглис гьарфарал. Мисал яз Камил. Камил. Так, Камил. Ахпа e-mail, эцигна кӀанзава чна электрон почтадин адрес. Или са регистрациядал. Так. Регистрация завершена. Проверьте вашу почту. Гила чи почтадиз хтана кӀанзава Лезги газетдай письмо. Я чна гьам вилив хуьда. Ингье хтана чаз гьам письмо. Ина кхьенва: чтобы задать пароль, перейдите по следующей ссылке. Пароль туькӀуьрун патал чна илис и ссылкадал. Ибуру ингье ина чпи предлагатьзава, ихьтин пароль авуртӀа жеда лагьана. Гьам рикӀел хуьн патал копироватьна эцигзава са ана, документда сохранитьзава. И илис задать пароль. Ваш новый пароль вступил в силу. Илис войти-дал. Так, инал кхьизва гила куьне куь ама логин, тӀвар чна тихне туькӀуьра Камил 05. Инал эцигзава пароль. И гьахьзава. Чун аватнава профильдиз, ингье исятда туькӀуьрна цӀийи профиль я. И профильда чапла патан вини пипӀе Лезги газет кхьена ихьтин ам ава, раздел. Илис ана перейти на сайт. Ахпа инал ала баннер, иниз гьахьайла сайтдиз, уже регистрациядилай кьулухъ, илисзава и баннердал. Регистрация хьанвайди ингье, ина аквазва чаз, ина Привет, Камил 05, уже вун регистрация хьанвайди акъатзава. Ахпа илисзава идал, баннердал. Аватзава вун онлайн подписка гьи къайдада ийизватӀа, гьа гафар кхьенвай чиниз. Ина атӀуз кӀелна чна ингье завершается регистрация на сайте хьана. Для оплаты онлайн подписки зайдите по этой ссылке лугьузва. На вновь открывшейся странице будут два баннера, на которых указаны и икӀ. Гъавурда кьун чна гила илис и ссылкадал. Ахпа чаз акъатзава ина месячный доступ, годовой доступ. Куьне хкязава квез гьи къайдада кӀанзаватӀа подписка. Мисал яз чна исятда ийизва месячный доступ. Так, инал кхьизва чна мисал яз чи номер: 22 02 20 01 38 47 48 77. Ахпа кхьизва чна гьа нумрадин кӀаник картадал кьуд знакдин ам ава, цифраяр гьабур. Ахпа карточкадин банковский а патахъ муькуь патал элкъуьрайла, гьана пуд цифрадикай ибарат нумра ала, гьамни кхьин хъийизва. Квитанция квез къачуз кӀанзава, что куьне оплата авунвайди къалурзава, илис получить квитанциядални. И куь аниз почтадиз хкведа гьам, куьне къалурнава. Илис заплатитьдал. Исятда куь телефондиз хкведа, сообщение хкведа, гьана къалурнава, ам, разовый код. Гьа код ина чна кхьизва. Ингье платёж выполнен. Ина акъатзава платёж выполнен лагьана страница, и квевай уже гьахъ хьун хьиз куь аниз, Лезги газетдин сайтдиз куь логин, пароль вводитнава. Квевай мисалдиз ахъайиз жезва архив, проверка жез квез доступ хьанва, хьанвачни. Ахъайиз мисалдиз любой газет, килиг квез доступ хьана, скачать номер. Всё. Онлайн подпискадин маса къайдаярни ава. Гьабур сайтда кхьена чна исятда Сбербанкдин карточкадин куьмекдалди гьикӀ исятда къалурнава. Муькуь къайдаярни онлайн подписка за разделда кхьенва гьи къайда ийиз жезватӀа, пуд къайда ава. Квевай гьина кӀелиз жеда.